Beamono naende mwanchu muligere begeta Kisii and Ndizi TV twakorire ntunde ntangano yo minto Brighton makole ongeire libaga bunere botambe. Unajua mimi ndio waziri wa mambo ya afya asigeta Kisii and Ndizi TV. Ekera toka na daktari ito Dr.Joel Omayio kwa Tanecious Herbal Center. Nyiro mwanchu muligeria hichi wiki yange isatoiga na nakoba nerega studio kulendere konyenko babali na Brighton ekara ko beke bikoro tubyana nende naranga byande mukubwene rabono abako bibeka bisana really tried so much ekyagara linda sangicho bitango binde akolende nyasaye nando twanchire energy tukoli analitangani asumutinyo yo gataro na kabere kwa bana daktari na nentoga ndira ko babutambe kero tugusaba nyasaye ndira ko twa afya kiagera afya bora na riragire na nditumira na asi studio igoro ya afya yo ekagera nkara burasigika mwaro cha yabete na nimbia mona sote na nainche na daktari wensi ete mwakire mbia mona yabene kwa kusimama na mimi ekero tugwate obokom karibu sana asante na welcome back nere tugwate gase studio mtu aralisha bikirige ni korwa sensi ya Sudan. Karibu sana na aligiretie na mashabiki lioka ngona gutwara tora sumurobyo igo karibu sana eiwe nga mwekire nyomba karo tuchukulire mangana yo bacheno ekaro ko igure Tanecious Herbal Center eyo is one stop shop ebwate kirigendo kendi gasto ko kwanera moroire emia ya mona mia mia mona obomo igo manyanga Tanecious Herbal Center na erigika kebwate obugwenya kebwate lichibu yime chando yonse yobwate igo bono bororo bondo basto chitwa kwana na daktari nyoranga naongelelea kila kitu akona solution. Igo karibu sana mtandao na tule Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News abaga SMS number neregabo ACTV yao na bakonya runa sara on Twitter Facebook egero sange amona inche bono nganchiro manchu mulgerelia inche amonaye twariga ni daktari itasenchira bena se studio egero tukwanira mange nabago tumanye lieta nabanda gote na gote binga Dr.Joel Omayio uri nembiya ekera abwe kwanira kwa manyanga uchenchire lyogi mangana mbiya karega igawe esoba gasigo trimboka so that tuchake asobwa. Karibu sana daktari. Asante sana Madam Zara. Yes. Umanyete while you were away, yes, we missed your voice. Yes, I know. Lakini nende bona singi kwate abantu karusi bikoro to gatiga nende ukoro ko beke nambene nake kumajiga sawana ne ya Brighton. So nende ko ikatwa liko nyoko sugumo cyao. But nende I welcome you back. Ikiagera nenga kinero taringo. Nanjira ona maiteke ntogera kama na miseti ekero taringo. Yes. Eliyo kinando umenyetenga kiri while you were away. Nalina arenge nenje Exodus. Gusana naye ku move. Wachia saga niko bate. Yes. Ya ntulichoko. Bona ndo mwenye wanted your voice. Egerote yabantu unolia ko bate bina bono we are moving. Bono kanyana iliyo giri ko andaliri. But nende we manage to inform them all the same. Okay. Omurigerio Ndizi TV no motegereri. Oyoli bosibo ino gakorukuna daktari Joel Omayio. Umunyagitari Joel Omayio igakurwa sinyagitari ya Tanecious Herbal Center. Na Tanecious Herbal Center buneri etari gukwana. Ni nyagitari ekubwenia gusikorwa ubwenia asenjeriende tokurukana alternative medicine. Igo ekaro toko olgireti asi screen ya ole aro munojo munyagitari ole busibwaho ni gachire koba obubwenia gosobo somia bogukwanira enjeriende totali yakawere tonale tomanyeta basongo na bajita bakareta bagatosibirize one batoletere to bubwenia pia bwekerero bogutumia chemical bubwati side effect bubwata mangana mange lakini rendo maite Tanecious tetigi maiga ekiagero nyene technology na botosukanero lienya lakini rende asengenje yo mubere twatumia amarioga ali arosiri kurwa semete yani asenjire nena abwate minimum side effect igo karoligeretiga kardo juko kwana lituko lyale naenda asengenje na igure na abageni ngo butwara barisa bigi yakire kuru Sudan nende bono manyete mo twacha kumanyana abagusina baro bachiro aro semba menyetoro igo asengenje chise chingima naenda asengenje na bali batanya aro tebana na intuna masabiki amanyeto aso alero oyo daktari Joel Omayio kuri nyagitari ya Tanecious Herbal Center ego toko mochi bosongo chise mo chianya
nyangongo igo while you were away we moved to nyangongo na nyangongo ngaya nyangongo ne karukuru bosongo okwenda uchinyamira this time around turugweta prison turugweta daracha moja igo gutambuke stage mate iga directly kurwe staging yes masosa stage igo yani abuno ole stage mega no gutambuke para woka iga aitonyo le pigipi if you are driving ayo tambuke para yere straight na neram abando manye tinge ko era abande bete na nyangongo ndiye town stage kuchakiro roje rodi stage ikerete mune stage para mate uchungumbu kanyoro keri nyangongo ekoro igo we are around town we are near to town etokalipiete town wona igo kurukuru stage okwendo Nyamira utirimbo kenjera ya masosa utiri na bowe kanyangongo primary usikobo sia sinini na bokorra nyangongo central SDA church oyo korurende kurugetaro sikuru Nyamira kuruburari yes oyo kurukuru Nyamira bweka ne rotari goche stage kiagera kurukuru Nyamira I want to nyokobodi ne gari yegweta onye gegweta nyangongo gochobote na nyangongo central SDA church lakini onye gegweta chogo na boko batenya nkiri junction ya nyangongo egero soega nchira kutirimboke gabono kurwari mu etanda gotirimboka na magoro ine resort kati goche stage gobono gogoru kuru Nyamira ayogo ikere junction ya getare utirimboke na magoro ngora iga oetani otenera ali bakarukire na Winds Park bosi asini na boko redi tali nene rikere nyangongo central SDA church para mate na boko redi tali nene rikere na Tanecious Herbal Center Limited ndiko ko bunyora na mangana ina makonkonya koria na boko ate namba esimne ngoro kapisa yo munyagitari enoti isano ibere inye isano isato inye isano kwani daktari wachenji pake namba ya 26 kaye ndio sinzo maende studio yake singibe mitambo ya limire kidogo to yerekebishe tumanye koirana ali yogiri gosoka bia sawa all right. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime Ndizi TV obwansu bw'omugusi Mbema naendo mwanchu muligeria twarekebishire nkagerete ngabono gwatonyorera senchira ya bene kigima Dr.Joel Omayio Tanecious Herbal Center otebirenga bono mbanganya kora chinsemo chia jogoga ya team cells ero gagutoka chinsemo chia nyangongo galia nyangongo SDA church alino agotoka nyangongo primary uskero gorake aiga stage ya masosa iga prison gotira nsaroche ego gwaikire nyangongo igo bono muntu tagenda jogo akini kiera nyarenga gwaikire jogo nabo gwake simia 0748 45 45 45 namba nyororo kigima yako bwate kalamu kagerete kwalikire igo bana nera tuli nera se studio to kwana mange daktari while I was away buna na twara bakongo buna na umira na banta bange bakante bwaki buna kwira ne studio Dr.Joel Omayio mukuru obwenyu byasana utumeka maliyo yemete bwate minimal side effects bakatebanga muchando noro chandira abantu muchando bwama lungs failure na ende lungs umetenere bwate bona mangana yembeo na gweta mangana your respiratory system bakateba abantu bange basirire magima abantu bange niko bare HDU bandi niko bara ICU abandi niko bara sechinyomba kubwatikana noko takole mirimo buya kwama bono bagante inga daktari atoere singencho bateba nga you are very good teacher
in fact mwalimu from the way you teach enchero kurwa abo semi enchero kukwa na points mpaka na muntu utamanye tikende yonse anaelewa vizuri bagantebi tukwanire usipaka baganta inkubolinga no mwalimu kwa lenge then you stopped then you went mangana yake nyagitali. I don't know you will answer them. So era nataka tuligireria iguru ya lungs so phyto ningintu kiengencho sana kwene kianga circulation of blood and oxygen ya korekanire ase ekeini ekyo sase enseme yo mubere igona era tukuligireria lero daktari ayabotambe anything gelingo watebi you are good to go. Gona mashabiki bante tinga tafadhali. Kwenye na hali gani gente kiapi lakini bono tutawapea wakiomba tunawapea. Asingencho we are there for them. Karibu sana. Asante sana. Ekero tuwaende umutimu kumoke kanyara ni direction tuwarengi tuikira si namba isimu kwa wayo namba isimu ndura si mitandao lakini asingi nchiri promise ya utami ni chiso mwete chiwo ikari tukulia chumene chia munyoka sana inakimbia sana tukwana nimbaye namba isimu nimbaye direction paka na engata totomanye kokole program lakini bono asingi nchije kioncho na nda asingi tuikire asiri tukulia lero na nda asingi jonanya rena lero no nda na sauti tamu bono we can start nande gochaka ngote abana ekero baburi gotokuba na abantu abange sana gose kubwa mono timanye tigose abantu mbaragwea egento kekogera HDU ICU chiro na singinjo ya lungs na singinjo respiratory honestly ekiagera umanyete emechande mingi oje goikera ase ore critical paka utakiri kwiru HDU was ICU igi problem ya vera ase respiratory ikobono ekero kwareta egento kichande tabanta abange lakini batamanyetina inki ekibono kichande tabanta abange igo yari ko bana system eteri go fail go seteri ko ba weak ndwari gutwara bintu bunebyo ikiagera inki ekogera umuntu akogenda singinjona ensemeye yabere yachinguru cha kaire gose yabere wiko se yafiri igo inata gwadi se karto gukwanira igore inki kiragera rangi gifeiri na rangi siningi igo asoko chaka tugo chaka buno butambe asabagani bali batatu manyeti bamanyete na tugo chaka na introduction ingi rangi gose inki ekogero umuchando yo tokagari ne karto gukwana igore ya rangi neki meke nene gose kimeke mukyabo kekogera umubiri oyoba muno mubiri ore na ranks neki mo ki respiratory ne gato kwana iguru yeki mo ki respiratory gose system ye respiratory gato kwana system kiri mubiri ogutumia kuirembe oime na kuirembe isiko na ndiko manyete no muntu oyo kurukuna mwanya bantu igari mwanya bantu igoraye asingi njoko yana na egento enseme kogera koyana ne respiratory igo once you stop breathing turi muntu igona ritote abana you have ceased to be there you are dead igobono ekutugukwanira ekimuge kogera umuntu ari moyo osatayo nekime kine gikoro ku respiratory ne respiratory igego chakero kuruchi mioro yatirimboka ngora pakase ama yagenda pakase nkoro nge respiratory yagakora respiratory igekumusa muna yatunge twaso mubiro ito igekumusa mbe okurusiko gwetera chimioro yatumia emetaliji tokoroka bronchial tubes yangusa embe kurusiko erengi yatokoroka oxygen yekaro yekirase ama nabwate obukabo nabwate ubugunigete ubuguni obo no ikobeka yamanya kunya kurusyo kyareba yebakanete chinsemo yama kurusyo eyende yareligo chienkoro egere ya amanyinga embe yengiya ekoroka oxygen ekere embe yengiya koena nuchia senkoro yekoena nu amanyinga use esibia amanyinga abandi bango igule amanyinga atakiri osibi osachafukira enkore gosibia amanyinga every minute go every second asingi njugo ikerusia mbengi yekorwa iro chimoino lakini nde ekera amanyinga yakoenda somobere ngoenda ari nembengi yekoroka oxygen achiko kokoraki achiko kwa chinguru because oxygen is the first source of energy nero ikimige tangani kekoera mobere lakini ekaro ya itire yakorire andi amanyinga yangoira nari korwa semobere lakini bono this time round abwato bochafu nubo chabu abatukuruka carbon igo amanyinga akorire korwa semobere ari carbonated yani abwate carbon korwa semobere erobo chafu igakorire no bochaso asenkoro enkoro na indira neri irusi carbon yeri ira neri
ama naruka bwate chinguru chose yembeo na gosokia so ekara ni gocha embe yikurukuna carbon esoke isiko ikiatatakiria so mubiri bono yabere waste yabere toxic yabere toxin so onyo rena chinga kinchire ori gosena se oxygen itaisaini bono immunity na maaya guikanguse ikakungusa rende mbere nchafu abeka na ndekere ko enda so mubiri igoko tazi wekero umuntu aberire ase oxygen itaisaini geka ago suffocate because akumis oxygen egwente ko ende chiko komento mubiri chinguru egwente ko soaso mubiri echiko amanyinga chinguru anyora yaso ile embeli yarengo onye olinga salinga usini chemical chengo usini perfume chinyinge bono perfume jene chiko soaso mubiri chibwate 30 formula gostia chemical bono goikofa oiko suffocate goikonya ole chinguru cha chakiro kwera goikosnyu go breathe bono kwa makonyorana umuchando chagire ko basense me yao iga ekera manyinga yako iri no kurwari embeye na ndia soka through na the same way inde ko kora ke ko soem igo embeye mune ko toko yana ekere ama ali buya iga go breathe in a breathe out kwanza tariko enda go breathe in rioka na embeo ya ose achire bone nyinga bone tiganda rangu samani ko ko release it breathes out it removes in yani it brings in and moves out asinge njona oikenguse emberengiya ebeke bikao bya bichore ere rwembe mbeli ya sokire kurwari era soki kwanza ikiara mbeji njiru chikomera na don't they don't meet anywhere unless ekero ya bere bobe bono ekimeke korokuna amaao ekero akonyorana neribuya nekero konyorana kurchimiro chao njitijeti nabo konyora chimiro chao njibwate mechando ima gosonyo nuwate buna chiara chigo sebi tokorokana sinuses bono konyorana chia keiri chia goteire asembeli gweta toma utano obwate deepness in breath gose saltiness in breath yani okungusembe one chinguru ikiagara netakire kwandra kin chinguru chiribwente gweta korwashimiro kwanyora njisiekire kuruma na sinus gosena bokonyora umuchando beire tube the bronchial tubes chijigo tsukuma ochimate ochia ase jijikoereri gojikobeke bikabo biriwende ko barari ase amao bono ekaro konyana chiro chita chibwate cholesterol nyinge ose chibwate inflammation na bikonyare kana chiba chingote so ekaro chabere chingote so immunity nembe na bikumuso gorchimioro lakini ikagatia ya care na kerego ke bono it needs more pressure imanye go koenda gochiasa amao bono ekaro ichinga kichiyete kirusuma chingo amanyingao kwanyo ano koyana mono you push aroti egere usume mbeye enyorege konyara ko bage goikagari chinsa jiro konyorana imichando yabeire gari ase bikabwebi twateba bikoga chembeo ase amao so ebikabwebi byekaro konyora eita byatwara infection mali nabo konyora byatwara infection muno bono pneumonia ekaro byatwara pneumonia igegokeya gosige gosali gosiyale te match byaso ase bikabwebi byawemi kwama konyora bono oikanaro twaro muchando bokoyane kiagera embeye ne tiri toka geisene gosite ekere stock ire enough ekoereri gugochimoino eme ekaro ya ikire ga upadu na bokonyona enseme yi after rangs guchimoino tubwate meki kurusia embe asama ao ehereri enkoro yao tukurukana pulmonary bona bokonya ya twereri tukurukana emsema ya twereri blockage ya keani rake use pulmonary blockage asibali bara igure eri etabune eri karori nyagitari bone karo ya siekirake immediately na ukoyana kuruskumbi ukoyana embe yengo ikera asama ao yabe ku ase stock lakimono kuruwa ko basa pride gochia senkoro moino kwanyorana ya twereri muchana igo aso bwengena ekarto kwa no muchando go failure kwa respiratory ya gosamao na bago failure asengenjo yisiko kabisa sinuses na bago failure asengenjo ya bronchitis na bago failure asengenjo ye era manyene te sacs na gosena bago failure asengenjo yemekie tokoroka pulmonary ya chronic ya failure yes pia mono sana daktari asante by the way kora introduction lungs yego kora then it means lungs is doing a very great job. Igonga liya amao aisoko fail, then you are dead, daktari. Kiagera kungusa, breathe in oxygen, egachua sebikabu via lungs, esokie the carbon dioxide from the body. Igabana oxygen nebu ateli bagadi nana sana asumubero. Manchumuri in introduction to korokinga na lungs chiku work. Asumubere na kiego coordinate mpaka ya make respiratory yaba burunge wana daktari akarotoroche kimeke negento kienge nchomono nki kera irere
ekimeke getwaro bukurikano nkike gusekera amachikoirera what are the risk factor? Yes, nebintu nebinge na ndo manyete na kwa woli na igorang sibono igochi fail igobono igonga kire respiratory kare yabe omanyete tubwate mwanya bantu oli kabere youth physical and youth so youth so is the okwaya no kwo na kwaye and that's why na bokuru okwaya no ke karkwa ruro then you remain youth physical who is that youth physical igo kwete but bono emperi kere gocha na ere gokomeki kwa bo moyo bo igo bono ekento tokurukane respiratory ni gento kere essential utanya ari kudu wita utina bono ya fail you know to gocha ko change turiko change ngego change kai kiagana na kiaye na kingibu hatini time ke koenda off ngibu hatini time ibintu bibere biko bitari koenda off aso mubere ne respiratory arafu no bongo bongo mbwanye kurara na respiratory njanye kurara that's why you breathe when you are asleep that's more breathe na that's more active was that's more bongo mubero obe burongo obe nomo as through aso bongo that's more mubero ogwaki o coordinate ekeroreire igo bintu bibere biro bitanye kwena na asleep binga engine yemeri no bongo ne respiratory igo ekarto kwa nego respiratory ebintu mbire binge bikogera respiratory yao efail ose rangs chao jifail na ebintu ebikarto gutako bikwanira na obire binge lakini we will just talk about a few inki ko respiratory efail muna nate ko ta kurugoro ndwate abana engine yokoyana ne engine ntambe sana nenjere ne bwate tunu ne bitongo nenjere to yokoyana ne bwate coordination na coordination yeye ire coordinated no bongo igo umuntu gutwara umuchando asinga injo atwarire use stress kwanyorana breathing system yae yabeire nkongo lakini ndiro to kwanyora muna bono abantu abange bamenye tena umuntu bwata asima nero gutwara difficulties in breathing igo na licha getena ebintu bikogera umuntu ochaka gutwara umuchando bwo faili bwechirangis cyae igo ekero bwata umuchando buno bono bwe asima use respiratory ya tokorokana chiarachi nabo konyorana igari one of the systems ye nataba eta the bronchitis ya siekire asengenjo yokobimba gose asengenjo ya sinuses yao ya siekire asengenjo ya chiro cyokobimba igo inki yako ara cyabimba munabona sinuses na buchiko sieka kitabwati infection lakini asengenjo ya reaction ya immunity yao igo obunyamasi bwao bubwaterane na reaction yaye yamanya gokosi sinuses go siekana osiko bimba baka wasiekana wanyora no muntu osinyiro go breathe completely asinjo cha siekire paka cha siekire aiwe asembe go kora embewe ta igo na bogo nyora na aita no bwatu muchando bwasima asibali bwatu muchando bwasima bamanye tena ekero ya bokire when you have the attack na beko nyarikana na ogo breathe in kwa bero go kongupi ose kwenda off manye tengo ikere paka umuntu oenda off wikabeli reinstated asinge njona igasiye kapi enkoli ama embeli yaburwa asegweta lakini yento yakogerana naende nabakuboka kurwalia na asinge njona rangi sije cyao njibwate bikabo bikobogori stock ya oxygen for a few minutes or a few seconds pono chitagekechi kwanyona na kwende tukutumia stock ile already in existence na bokonyona waikire koba reinstated back uboke kurwaro lakini jimoja nina bona cyabiregeka chifeire tipi nalyo konyona cyare tiri umuchando munene igo ekero ebinchi sinuses cyao cyokoyana cyatwara umuchando abwe ko bigentege tangane kirareterera umuchando koba ekero tukwire na gocha mate na bokonyona na gwatwarire umuchando ase chimekiri yao ekoira amanye oxygen asirangi cyao tokurukana te bronchu abokonya watora umuchano tokurukana bronchitis nekero konyorana igari asi bronchu cyao kwa chi inflammation cyabero asinginju ya infection cyasoro abokonya chi infection cyasoro osine virus umanyete ekero koyana chimiyore cyao njibekire bintu bigochunjuga obo cyao bogoso ase system yao gutrimboka lakini bono ndiro konyana cyaitiryo kabona bono chi microorganisms chi virus na bokonya osine chi bacteria chiasoire ekaro chiasoire kitatakiri na bokonya ora chiagire osine ase mekiye gagoika karo chiagire gari chiamakora osi inflammation chiamanya gotea ase mbegweta osi chiamakonya chiarusiri amakamazi aliagwa kemekiye likorume egere mbe tirimboke buya kwanyora ari mukire bono ekara ari mukire na bokonya yakosiri inflammation osi chimekiye yao chiabere inflamed nega chiabere inflamed ngobono mbeye tiriko chikonyara gokora kigweta buya koma konyorana eita ekaruchire partially blocked gokonyora cheirani rinse
ogokina okungusa kwembeo ya gosembeo ya ego so gari kwanya watoro muchano tokorokana hypoxia nekero oxygen yake ile asijise mocha ose asibody cells chao asingenjo yake akurugorali osena bokonyorana chipronchio tubes chao chiaretereiru asingenjo chibacteria chiasorro chamakorosi ntubuna bona osena maira ekero chiaro siria maira pado konyorana amaira ali igari asagweta asiekire asembe bwente gweta gose a contaminate embeye gweta gochimate ndi bona rati kote wana embengia nebwata asekobera asamao na embembe nebwata asekobera amao yembe kere goso akirembe yegoso ase etatakirikoba tiri gukonyara ko mix to koleta carbon yonye mix na oxygen o expect the same result igobone ekere konyo gweta gari enyore ya contact embembe nte process yokwenda yekwenda ko contaminate embe already rase bikawo biri byarangi wama kanyono ko yana ko kwa bere ko bono ndiro wika kwanyora asengenjo yarangi chao chibwato muchando wose rangi chao mbiyachire na chiro china biko nyarekana chire chenyorero muchando asengenjo yake muna bona ata ebirusi ebigotrimboka bimocha ni biende bike gari ase amao wose bacteria chimocha ni chiende chike gari asa amao na chiro chio nkonyora chiri chia chakire kolia ebikago ebyama ikera maamono mono igaro siri bukabu asuko bugori oxygen bono ekaro chakire kuri gari nabo konyora chiarosiri amaje asubuka buri bwa magari ekaro chiarosiri umaje buri asa mao gari bono libagembe bwente ko sorro kwanyona majaro occupy that space yembeye bono kwanyona na ugo kwa bero ko ikiana bote kiri kumusembe kurusiko lakini nga yuji kovera yani orate bwati bono kwanyona watore rumuchando gose kwatore difficulties in breathing abiko nyari kana chipacteria chekaro chirari chirosi amaira pada amaira aya naboko nyora asaliri gose atire ibikabu ebikyari bikabu n'ubukabu borosiri na tissues cyomobere naboko nyora amaira ari bona atire ubukabu bori bono ubukabu mburi ko nyara kuvugoria oxygen iri okora igocha somobere pado mbugo konyara usapura go tia senkoro na biko nyarekana asengenje bacteria muna bono pneumonia nere ya moyabo bacteria go so asensemo ya mao ya isali ubukaburi bukubugoria oxygen kurwalia se aseng bukubugoria amao oxygen ekarbo chikusampura chimwe bono ekero muchando uno bono pneumonia osoira asenkoro yao okonyora na bono asengenje bu occupy space area na ningonyo gusaliore garime bono kwanyora ne kuba kiao kiabere kerito sana na yoko yana kwa bero kerito sana igobone meaning no ene nkoro moino turu chikonyora lakini naende asense ameye ekere nkoro turu chikonyora uchimoino ose na bembe ye turu chikuikere na ikaiga samao bono kwa manyona definitely wacha gotwara muchando bwa lakini bono ekero watwara muchando oyo pneumonia obe no regeka asinge josi ekegeka immunity na oxygen tego cha guisana ostego cha kobera regeka ngonya rori na naye na bugusieka osina bugukoro buguma bwa asubwango na gekora banta banga mete na biki no gwaka akagegoite ikiagara otaga etia sujuko kwa ni stated bwango na boko nyabya goite na gekora ekero kwa riro sineke uno oko bali ni stated bwango ebikao biri bigorwa kana chemical kendi yosikira tokange na sole osenjire niyo simunya gitari ararore necessary egere kurwa bwo konyorana nebo bwatu muchando akwire guchia machine jigonya gukora jigonya gweteria mbe lakini kubwa mono abuna samao na biko nyarekana amao mbuyari lakini emekiri go supply go chimwena geko tawate abana mweto no bono wali wawe to kwanete go ya paste mna ya very threat emekiri ko buchimwino na biko nyarekana etware amafuta imara samangi usinero na biko nyora in one way ya very affected 8000 yanyore injari usiyanyorana amafuta drugs ya mafuta ya cholesterol ya very chinyinge esiekane abigonya kane mbongo ikira bujara kiwontiri ko supply rich mwino bona liyo konya rumuntu awote abana onwete ekekuba kiane side ya mwino yewati na enkoro mwino asinge enkoro ngo sabere na ma otari konya ko release otikatia no connection yako ekere ngo ekero binte bia very affected and omete amoroiri na mange ago affect enseme ye respiratory ngo nto kwa nigo igora serimo chisagira atwara igo nara kwana ebi mobile egento kirikiragere bya senacharo yu otatambukire no ndebwensi egere otware umuchando bwa respiratory system daktari sio kazi rahisi ego gwika wantu twirinde mono korwase mangana yama naliara kolega siburunge kero tutigarita habu courses tuchenga mabuli narakira ngabiriga atato tumanya kwenda egento kende akoro kwa Divi na Mura koro chinsemo cha Nyamarambe agoteba very interesting topic indeed. Like me, I cough a lot
and it's a dry cough. So am I at the risk because akoigwekera okorore gekuba naba tariko iguburu gekuba, but it's very dry and it's for the longest time. You don't even know bolding and inchingara at risk. Asante. Nare gokoro kwa Deborah nere kora chinsemo cha keroka agoteba good morning Sarah and daktari. Kindly ask daktari how watu tunatumia kuni sana sana hiyo moshi sana sana mama zetu, so are they at risk ya kupata shida ya lungs kwa sababu kuni na hiyo moshi? Kindly ask daktari. Asante sana Deborah kwa keroka. Betty atavire kutoka Kiamwasi agotaba daktari Omayio ako sawa but very expensive kwa matibabu yake. Betty, cheap is expensive. Kizoea vitu ama daktari, are you very expensive? I don't know how expensive is expensive. Yes, ikiagara again to go determine is the product. Yeah. You can be cheap. But in the long run you are expensive. Yes. And when you learn even don't be recoverana ekarabantu bagoli pocket friendly. Yeah. Pocket friendly enegen to kirie go konya on a low cost. But inabokera have on a low cost. Lakini in the long run you to make kapakonya ya very too expensive. You go the best product was a quality we can have expensive. Take over cheap. Lakini how expensive is expensive? It does away with the problem. How can you gauge expensive? A product you monyete okugore product only kwa you at 20 we go you at 25 you won't sell at a rose. You want only 20 you only expensive then be it. But amekubali kwamba matibabu yako iko sawa na uko sawa kabisa yongora Kiamwasi. Wana twira nilie Deborah kura keroka agotebanga aba ngina aba mama babalenga tugutumeka chinko elio kiriri tumanye tena karo chire chimbese elio kiri neli nyinge sana mondongo nya kolingusa bakosoka isiko at the long run daktari itakuja kumu affect ke nsemo yechi lungs. Yes. Omanye tekaro tukwa nego ya marioki. Irioki ri chinko especially ekero bwato muchando tukurukana ubwate chiarachi. Na bogo kwa affect sana na ende mapema sana. Lakini waneke rutabwati chiarachi you know no wende korana we kurwa asama rioki amange. Una nati kote abana ekero ogona ni kungusa ikungusembe okurusiko expected embe yonsi goje kurusiko ebe oxygen. Lakini waneke rokonyorana embe yegoje kurusiko ni bwate toxins. Yeko ende ko contaminate already embe ra tokere ime oxygen. Lakini ndo manyete bona depending no mobero ndiro konyorana ebichunjuge biguchunjuge embe ekoenda sirangs. Na biguchunjuge ngeko era abantu bane nabakobera asiri for a long time lakini ndi mu affect ya maaye lakini kwanyora abandi ya ba affect mapema gitora asama rioki ayo abantu bali bakurukuna bavutaji abantu bakunywa sigara sana sana na ubakagirina na babwenete ko ba affected asense ya moya rangs lakini ndo manyete akaro umuntu kunywa sigara na ayo uri goetense mu asamuntu kunywa sigara usimometro umuntu kunywa sigara imore equal because rioki ire karo ligoso timiro chiao na yari no yari uri musetiga so wetera akarangu setoko mundiga yetera nene chimiro chiae abanta amwensi amarioki yango ndali asirangi cheno igobona umuntu olinge goeta omuserioki umuntu olinge gali meri egasigali go smoke go solinge para tazi weta hana no ene chige go smoke gukora osene factory amarioki ariyo nsipie kala konyo go so ase respiratory yao ngoke ndara acha ichora pakaro sikutu go so chabu wichora ase ebikabu biru bya mao go sego ikagoika ase bronchio kwanyorana bya wa affect go se interongran bya chire go koretero muchando wa failure ase amao se failure ase respiratory yao lakini ndo narugori kurinya marambe divina kuna encher ekero gokorora rioka omanyete ndubwate gokorora muna bono gokorora nkororo gokorora singincho bwate likuba obwate sese osubwate tipi kifua kiku bono ekero bwate muna bono chinse abantu abango bwate virusi ebi ochi bacteria chichia tipi gokonyorana echi wa affect ensemo ya mao respiratory go ekero gokorora wabeire prolonged for 2 weeks nutakire kumnyoka bwangu tupime torena ndipyo bwate muchando kiyo bwate ase respiratory ekiara to gokorora busaigo unless gokorora ekero bwate muna bono likuba is just a flu abe gokorora wiki ya mo sama tukata sako ya yere oere lakini ekero kwanyona ya very prolonged igo manyana asense mo ya oga kukonyo ya very ndito igo asense mo ya oga ya ngorosiere amaira ose ngukiniere amakamasi ali abwenete koba
bora ari nomo aitani kiwango kiri ajigokeye enjirembe ya ego kora kwenda samao na bokonyora in the long run ya takiro ku affect. Okay, biamana sana Divina, biamana sana Deborah Korokeroka na Betty Koroakia Mwasi. Asante sana. Nindoche John nere korojinse mo chiamiriri agoteba good morning, good discussion indeed. Yonere michando tubuate ende daktari anaeleza vizuri sana. Tafadhali tukumbushe anapatikana wapi? Anapatikana Nyangongo Central SDA Church opposite abona okonyara chobisya yentwaru etichinse mochia jugo igorera no tugukwana korwe namba isimingo kwatuli na short while. Asante gendera tumachi message ina banendo chimo unapongeza kipindi nyoko batali bolya ye tobaisa gutigara magega. Asante kerubombi ya mono kerubonera kugale kuboli daktari ngwa kwanira igoro ya pass osea maira inki keragere amaira achegosieka ebikabu bya lungs inki koreta amaira yo na kerokende ama makororo tebira makoronaro muntu uri okorora mono nagende achigosieka lungs chaye asinyuko yana. Yes, amaswali amaya kabisa abere amaira agosoa asebika ubichinza mochao chiarangs asinginji gene infection. Okay. Gene infection munabono pneumonia na vekoreto muchando na bogotwara muchando tukorokana bronchitis korete amaira asoa asebika ubiao lakini sana ebika ubiao na bigotwara amaira ose amache asinginji muchando ose bacteria korokuna pneumonia ngari asebika ubiao lakini mono ekero ebikabu ubiao bia siekanira asinginji iyo na bikonyareka na maira aba amange asieka ose ne fluid ya maji aba nyinge afieka ose ni munali so liboli ya kabera bolia ama kamasi ekarabira amange maite munabone karuri kubali akorire mwikatora sokotana nekyo gokora likubali uri atobire ndiye gari atobire takiro sokia makororo yani mucus area on the mucous membrane ne bwate kiwango area yaye begete ngora akimono ndirego ika asinginjiyo gene infection mune gitwaroka ci harusiko kigoja koreta furu oseji bacteria chiasoagaria chiamanya guaffect asaria yameki asinginjo nyamasi bo active oikaborosi mucus nyinge egere echikuruoro etigari ereyeriende akimono chise chiroro oikoigo gwateri kororo tachi gokoiguna nimbwateri kororo ntakiri gosokia asinginjo na eyeroro ere in excess itakiri gosoka gochari gochesiko so nabo gokorra lisoke gosonyore na onyendira dresa na riranyari kuomoka kuruoro gwoka ndigo nyara gosoka bono koiguna nimbwataka kororo kari mekakirito. You see bono ekarori abeire gari ya bari nyinge ya itani ereyeri takire gukora kikoboro. Asante sana. Naregega nere narore John korwa chinsemo chabo baracho agoteba good morning daktari na Sara kwa studio mbia mono sana akobolenga I had a patient mwenye alikuwa na shida kama hiyo akapatiwa chakula. Then daktari walisema kwamba chakula ilienda kwa respiratory system. At the end of the day hatukuweza kumsaidia. Je, ni kweli chakula ikienda respiratory system tunaweza kumpoteza mgonjwa? Ege tangani ndagera timuna nakwa nagocha respiratory etakiri kwa bese moyembeo igo anything foreign geko enda respiratory can create a blockage na respiratory space ya etetageti accessory diego koraki igocha gosino ne liquid igeta etena keko no ne chimioro mocha ni umura maji chioro na boko nyorana achire a blockage and that's what ana no ene mucus yoke kara abiri nyinge na bego blockage respiratory because is a space isaine asembe goeta bono endagere na go chok na bono na macha go chok asinginjo yake amochania crossover ose amochania sieke asugume respiratory sieka ne kidogo is only a space for embeta kire goeta guchimuino agenda samao and it kurwa samao is okay today solid today liquid so it's very possible. Joshua the producer agonte vie krokwe wind pipe. Asante sana. Bia mwana sama bolio watu wamechangamkia hii sana kwa sababu is very essential. Metoko ya nutige kwa ya na then wakule pi ndoche naro bole tiri swali kuligora kerege pindi kiendi kiagendrete agote bakoro kwa Peter Onyango igo stiri nari giretieke kore ndotabire nabole tiri goririe riengoko
iliege chuchu kyomutinyo yomo. I think no morobili bobole minobonda anto kubwaterie Peter Onyango togotebye abantu abange sana baligirite. Asante bali mugende tutuma chujumbe wetera sesemo ya SMS Facebook tiana rose ntubwatari bolio gosento bwate abantu batuligirite ndonyoranga tukalibwe kwanya na daktari ntutwekagaiga na rada abantu mbaro yule moja kwa diaspora wote bakazi nzuri niko pamoja. Salimia sana daktari. Nindo cha Dennis Mosioma kwa Kenyatta University Nairobi agote banga naonde imener Dennis Nyakundi na tubwate. Asante sana kingosa fanayo serio kwa chinsa machabu nchali agote banga naonde imesara na daktari tuko pamoja. Gladys Bosibori erotutumeiro buanchani agote banga I love anatupenda sana mbiamono. Samson Kebaki Ombaki nera agote banga good morning niko ndani ya mpango. Daktari muna watu arasa iriga gocha igento kiragere usinyukwe ya nabuja gocha iga Tanecious Herbal Center tuko na majibu yote ekarto gukwanira igoro y'uburuire solution yeroro already as Tanecious ndo manyite Tanecious ni kiunge kanene ni gekabwe kanene so we have a package a full package ikyari genteke tangana Tanecious it's an international company iko source kuru anywhere in the world ngono no enda no ense ndionsi osa tioro na bogote iguna Tanecious nira na ndito ko ndo tebe no bona achiri ko simbo indi timanyite Tanecious because Tanecious we are connected this a company interconnection ngona ebu chando ndi bonsi pio otokena what is solution we can connect in India, we can connect in Pakistan, we can connect anywhere. We solution ne korte kineroro namba ibere umuchando unoyo ogosalie nsemo yokoyana osemo yokoyana twatebo megeti umuntari moyo ine ari michando ichandita abantu abange ende ne ari michando umuntu ko iguri na basi umuntu bono embe yachakire komokea osoire ICU obe osoire HDU bono bawo chaka masaboka asinge njona mahaye go sasalikire na chabe iko ekero umuchando buno yobeire kwanza utarati gukwenda atambe utagocha toyore mapema onyuko gwatu muchando egero toyokonye bintu nibingi sana bikoletera umuchando yoba lakini state ndio ikire tubase kunye guchandeka ikiara ntubwata amalio ari natural agusibia na nda kuigora chinse muchia mayao iko tuchandika mono na gwasnyiri kwa yana tuchandika mono na chiara chia usumbu tuchandika mono na gwatwali asthma forong tuchandika mono na gwatwali bronchitis forong tuchandika mono maitene ndo muno bona bakonyore injari nabo ogotuomera mpako onyore kwa inche abononye amao kabisire asimali aso chimbaruye chibisete sana ma turiko yekeraisi lakini naboko nyora kwa twali inchali etume ekune kusikere amao kikwanyora umuchando bunote onye uchandika kikwanyora na chisemo cyo cyoko yana bikonyarekana asinga injury reaction ya immunity yao kyaro obunyamasi nabo bwabo borendete sana ensemo yao ya mata akora kitachandika yikwanyora umuchando buno yobeire tubase kunye uchandika ekyara ntubwate chi strong immunity boosters chira na charo chira nyari kuigora chinsemo cyao cyamao irespiratory yawe nyari ko bageko yana buya nandi nati ko te abantu abange mbamanyiti no anechira ubinta akunywa ibinta kungusa gutia stimulate cyaye naboko nyorana no nase igasyo gukora chi perfume was chemical njiroro chinyinge wose bona abantu bari bagwakirangi ekero gwakakirangi cya sobonge naboko nyorana kirangi kimunye kumusoli chemical abantu bari bakabera petrol station so nukunya kumusa turukomanya umanyite bona mubironto ubisimboro turikomanyana ina kinakirindie ubinte byabere chemical eki wose ubuchabu ubunga kibwa abere bungana imali muno bona ate abana ubuchabu nabokonya kwebekera ni mali bune kutu ocyonyore na bwabere asatambe wo occupy space ebwende koba nenkoro onyoro muchando chiri liba gugwata muchando muno te onyo uchandeka ya Tanecious umwe abantu wa move kurunya chogo paka nyangongo igongi uchandekera tara ngora paka bosongo etaon oso stage utiri mboke paramate enjara ya masosa gose stage ya masosa epari gutira nabo gutira onye turi gwiki mono nabo gutira no kugorike Tanecious tari atambe kuru stage igo utire pari straight go soli ne pigi go soli ne chigari chibagite sari chikwana Nyamira obatena ngikiri nyangongo central SDA Church para mate abokonya kwarore na ndo manyite buno tuanganya uchi ama tukama sini ni no atino no muntu gwepigi pinda ito kwa Tanecious igamanyite kiagera turi nchira igoro na Tanecious ni nyagitari kumanyika na Tanecious ni nyagitari abantu bakwenda igoro no muntu gwepigi pia manyite na ndo manyite wali wa wintu atwari tumuchando monge bwogo change uchiari lakini musubati na manyite ntwa matetina bono totebeli abantu chogo ali ukwanilio gunelia abo go swagali suguma onyole ya gotebiri ngora Tanecious Apple Center Limited bono mangana ali Tanecious
Tanecious Herbal totayo aisoga aria sigugu map beka Tanecious Herbal Center Limited gikwa bikira oro musubati uria gotebera ngora anyoro gwikiriga aria semo ya nyango kana ndiko uri wokunya uchandika na gutumia namba isi mie ngororo kabisa yumo nyagitari enoti isano ibere inye isano isato inye isano inye isano inye isano yani 0748454545 lakini ndabandi bali banje tiko chat umunyagitari enambura chat ne ritu abatwalire litangani enoti isano ibere isano emo kianda ibere isano isano ine rogo chat ase WhatsApp gari usina bonto ase mitandao yonsi kiari Tanecious nyagitari yekerero naboso gari ase Facebook otonyororo Tanecious Herbal Center Limited Tanecious Herbal Store Tanecious Herbal Clinic Tanecious Herbal Kisii andi umweteno eno enda ari ase gusaji Tanecious indutwe katole ne rieterio abantu bande mbayo igobono bono ikwasoire gari so mutandao Facebook nabokonya yakolete kana Tanecious Herbal College andi gukubwa mona boso asa ikirote tukulika abandu borokonya bateta maeleza ya matambe gari oso asense ya email tukurokari guko ulike info@taneciousherbal.co.ke gose ulike contact@taneciousherbal.co.ke gose kubwa mona gwancha aboso aso mutandao YouTube chichuje jimuna jigonya kwenda kire wiki tokosomi borokonya kwarira mangana ali osa mafunza ali Tanecious Herbal Center Limited na Limited ulike dienge na bogotonyora gari bia mono sana. Asante sana daktari kina muboneri ngaine Tanecious ntubwate bono lichibu liyo muchando togende tugukwanira igonale go confirm ekiagera inche nimanyete lichibu ndiraroro nakiakogera twakwana muchando de bwensi go Tanecious Herbal Center abagotukanya ngongogano twanganya gocha nabo ogotobwati gochororo onyoro bokorari bwebirengo byaigoro egere onyaleka bagutangase njiri na ndega bagutumika emete ose amariogo yemete aliabwate minimal side effects tebwate bakongubondo botambe ekaro twikire gabo bono mwanchumuri gerire mbiyamo na sibali mwaganda tutumachi ujumbe mabolio wetera senchira imitandao wetera SMS number tunashukuru sana ekiagero rombo tegere liumuya na aralire gosemba mwaboka mbwatetie osene lietali abwe kanako kwa Charles Nyawoka asante sana ndugonya naye otabirenga bwakire Ndizi TV kumanisha wako ndani ande nimete mbategerete ni chianti chia na banta bange kurugali South Mugrange saka bia mono sana daktari ngane tetogenda sumuti moke turasiba mache yagara twara mnyokire chideka chitalinke manchumurigere nera ramira kenda nyine chare go chunge ekaro tokoirana toligererie ngaine ekaro twara bobo bwensi pye bintu bikoleta na ende na kilangs chiko kole mirimo na kinenda ndekende chira fail ntoligererie bono ekimanyererio mbire bie so that ekaro kuiwiga ominyo Kenya gitari Tanecious Herbal Center orengwe wa mariogo na mapema endekero kende toligererie ngaine muchando yo nobe prevented isugotoka nganoro will it be prevented will it be cured naende kero kende onyo muntu naro twaliro muchando yo chira tambake can they survive wose ogoko gwika tukali kwa daktari na togosemeranga can we survive respiratory failure igobana tobese gosukagendera gotobwate ya Ndizi TV tuna Dr.Joel Omayio at Tanecious Herbal Center ni producer anakoro kwa Joshua Auta. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi nigo bono yako nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Bw'Omugusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homabay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turene kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Nore meire nechibesa choko gendereria na goki
inya obonchorere bwao Musoni Microfinance nigotoro asengencho yao korwa tore chilon chokogendereria meroberio ao yobonchoreria buna kugora chilori nabo igoch tractor chogokora obonchoreria ase chiskuru chiabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas chiskuru boigon korwa tore chilon ase abaremi nabonchoreria ao ngoro kukare ngoche Musoni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yani ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebi sukuma spinach nabogorie ebituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisanya biashara bami inju Musoni mobogori chibesa mokorere biashara dia guikaransa ispo ne chibesa chire Musoni wane tokuba arigania ase Musoni Microfinance onde bwese ogane chibesa chokore biashara ase biashara bia biranirense nabagucha Musoni tomokonye go boost e biashara biaye igotore meomo chiobosongo asama gacha umoja egorobe ntangani mbarabare ne benki ya cooperative usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So nakitokero montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twamonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo Goroba ya Gatato Erumu 307A and in Tubuate branch Muchwel Doret Enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch in Lumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Season yeye asegosori yukwegia ya papa antivirus. Kwanza iseo yu karokoro antivirus. Sisi ni cheki ubuguri antivirus. Ikonende George ni ndigete. Digere lyumanye iguro yobo ngainereria. Ndaga sabari yo mu America. Ande musibiri ejo. Nanyora kitishe jijire karaji peka. Uwanchani. Akinyeresa wakipapata ngambo. Mami, Iwo swachira marume. I love you so much. Chisegi namangana yenyuomo. Aratongoye. Okitire. Ay. Kwangage mono tengene ndani. Ya tengene ndani ni gure bobe. Ai. Yenda. Bobe. Kira rituko rya Jumanne chinse ibere chabutuko na boigo moiroro rituko rya Jumapili chinse kyanda cha mugaso. I'm looking a job. Can you please give me your curriculum vitae? Kire aba nero ntebi ngaki ngoni ngomberia angira so muganga nducia mariogara na nkinore iga. Akora so muganga. Kane. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii.
Pimo naende mwancho muligerere bw'egeteseni kia Ndizi TV twarura somo timoko tuli na Dr.Joel Omayio korwa Tanecious Herbal Center oyo gende tugutukwanira amange iguru y'omuchando o lungs nkikeragere lungs chao chi fail okore mirimo guse respiratory system yao nkikeragere etwarubu kurekanu obaisa konyaranga gwasiri ubugima antabange batumire chi ujumbe kobolia maswali ale legit ara yeke maene abantu mbachandegete na mangana ya iga mabuli amange twanyorire latest anyorire boli korwase Eric Baraza oboli nga mbori daktari ine obesity nerete amuchando bwokoyana nelindo boli ga muntu naro okora mazoezi ukora minyoka mambia ocheruka nengoli muntu okora chi press ups kwanyoranga koyana very quickly ngiye ko ngembe ko machiko mwerera ati ebintu binde na bali mwese mogenda tumachi jumbe cheno ngo chibolinde elie nali boli mapema timbesa kweba enda bese kondetera mangananga na kinaboli boli taboli daktari bali mwese mogenda takotuma tumachi jumbe echo no ntubati chidekanke daktari iranelie kolende daktari otara iranelia baraza na takatora araligereria montara manya ebimanyererio ekero twa somire twa manyere gocha how do I know now ngakinko igumo bere manyenga kai oyino muchando bwama osilang segere mnyoke gocha Dr.Joel Omayio karibu. Yes, asante. Omanyete buna tuate abakurulitangani respiratory nere megeti umontale moyo. Yes. Nere kogeru umontale moyo. Igo respiratory ne ekare atwaru muchando ebintu ne bingi sana uranyara ko gukoigu. Lakini ndi buna utabye ko tebana tubase ko bumunyagitare nendo bumugoyi. Yeah. Igo ina karongo ko imanyererio temine tino imanyererio bigo ko binyora byose because ibine bigo share bikubwekana. Bigo share yeah. Ine ko abero umunyagitare yo ndo cyagwe diagonise natebetuko kanega nego biri bwatero bwige konini rego center terego sene sinani ndete kwebeta ya no mani cyo munyene ekero wocha sinyagitare ya Tanecious yasi bali bakiri mbamanyetena timbo atibia sara bigo kubona kigwete na kikwaraire na ki utarikonyara kwa yana goseningi the first stop kumeki naze machine oikanda ara lingo lyo mubiro mugima so that ntware knowledge yo mubiro nga yure weak nga yure strong na ndi budaso munuri usongo bagotie koteba our body works like a chain is as strong as its weakest point asinge njona alia seki mukwato oboregeu ine strength yo mubiro bona bune respiratory ayo munyene ninko bone ne kigwe tukonya komanya kiagara asina nyingi arakoretera imanyereri bikobwati gochise igo egento kana no gukora Tanecious no yere yarete machine chekera rutanyore and osp chibwate minimum side effect ikiagara no ne korokorigereri ase karto gupima tebwati effect chinyinge buna chiyora kagere asti machine chinene lakini ntonyore gosinkonyora tore amechando asomubiro obwosi igona turi gonya kwaeresa no kurukwane wanjandri ikubakiane respiratory ane tiri koyana ayo sino yanyole ase Tanecious bimenyere kiebi uranyore egero manyena andake ndabazi gutokana umuchando bwe respiratory obere bobe na ekemanyere gitangani asengencho ekeneki mugo seye nensemo ene system egoetia egotaria embeo na twatie koteba egente gitangani gutangana kuigwa nugo twara umuchando ase breathing yao yani the system umanyete karori nomo utabwati utari gukora igasi nyinge kiara ngo giturasiri swari riyo gukora masoese na kinde okoyana kona buko iguna eliti mumbiyere okoyana mathematically yani na mbeo mune gosoka na gosoto ukunyara kuigu to gotega rote bena kuiguri lakini anytime kwanyorire na epiti ya change yoko yana kwao wose rhythm yoko yana kwao ya change andake utete kumusembe omono usuku iguna iko gusuku mochisi komono ikihana beside yoko sokia mbeo ra twaru muchano wose yoko soia iko ekere yoko sokia watu muchano okuiguno okubwat otumie chinguru chinyinge ko yana kubwekera okumusa iko ekero twaru muchando bwoko yana naboko nyorana kwa twaru muchando ukagira no rasiko bwe respiratory igento kinene karo konyora igikuba kiao ensemo ya left wachake gutwara aka pain avuga gocha aita kari sharp ose aka pain karo rokos constant navukorenga nakibona uwete pain yesemeyen na be pain egokina gradually pagoje konya ya berena igogwachake kugwa ka sharp pain ka disappear asensemo ya left kwaja kwa kayu disappear iko definitely arsenal semo umuchando ime uchakira gutwara koba weak igongoje kugwa affect uri gutira igento kende nate abana umucha igento system ye respiratory igente gukora igikugive
primary inechi na primary inechi ominatina inechi ntangani okonyora gochaso mubiro itara eta metabolism musemende yose yenda na eria osino ene semende yose ya match na eria okonyora kurwa soko yana igona embe kuruku oxygen ekere ko enda se manyingao ige ko endi chiko ko mubiro gose cells chao oxygen igo ekero kwa nyori gwachage gutwara unexplained fatigue yani okorosa busa igote igwete buno igwete yani tubuati sababu lakini ngo nyori gwachage korosa na buja korengera rina andake ndabuati ndarwariti andosi ikyo sege ko erango iguna nkorosa unabone kero gusaboketi ora oxygen itaisa ini go ikonya kwa bere week igo okibwachage ko ba week mubiro utabuati sababu na boko nyorana ensemo yao ya mao ya chakiri gutwara umuchando igo into kinde uranyore gwa chakiri koigwa na ikero konyorana chest ya cross abekoba right and left lakini tekoba right yoka yabera mangana nto yakwanenga kinde lakini ekere right and left igo na boko manyana respiratory kuruwa connection yo kuruwa sen mao ochia senkoro kati abo ka infection kale kaso to gosemekia oni bwate emingi egere ngirira ni moliswa liria parasa asenge nchemekia ona bigutwara crocs osena bigutwara cholesterol nyinge reduce libagariri liembeo yaye okora kwenda naboko nyorana gwachakira gutwara umuchando bwoko yana nabegwa affect ensemo yao ye respiratory igo igari igoko kire ntokorokana eproke yase pulmonary artery ose pulmonary emphysema igo ekare asinge nchiyobo garobo ose asinge nchiyobo gote bwa amafutao asoire igari asensemo yemekio yao naboko nyawa yakoretera umuchando oyo we respiratory na kobwa mono on the same note na ndo mwenyete karotari ngona ritwa somete report asinge ncho oborito ose obesity ya chakire coral kana kobe threat asinge ncho yaki obesity no gutwara oborito bonge no gutwara amafuta mangi igo ekaroro pesi eminetina okova gwaki umubiro igo aita kwari gokora risoesi kwari kumnyoka kwari gotuma kwari gwakana ne pressure bwata kindi yonsi kiri kunyara gokora no ene kero gutira sare apui igo konya rugutwara difficulties in breathing because amafuta ya igakomiga ebime bibiao ekamukiabo kirama ekendi kiabo kiremekia eritwaro ka pulmonary ekendi kiabo kiremekia etwaro ka bronchos bono ekero binte byonsi bikonya komigo igo bikogotea mbirigo etia enough ose turugutwara sufficient oxygen ekero in activity yes pia mono sana mwanchu murieli oleo gendera tukutubwati wetera senchira imitandao Cyprian Marubia asante sana na akorolire wetera sensemo ya online ya Ndizi TV News Digital Brighton Makoli na nyoso kanera na morolire nagenda tukutubwati wetera Ndizi TV News Digital no muligerelie bwensi oleo gendera tukutubwati asichinga kichabono mambia causes gose ebimanyerelio na bi symptoms ebyorokerere ne binge buna daktari atebire ebinde ne binge even blood vision no montara bako confused headache monto headache whichia ebine bimanyerigativi manyererie binge asencho chinga kine birondo chinga chideka chete chigendete kumnyoka mono ne binge mono daktari ntare batutaraenda ochiko combine prevention nenchiro monto akomenya ne condition yugo sina bwena osta kubwena asencho chinga kine biro abasubati ntumanyete ase bedroom ya itere no ebinto beito vitu za urembo no virali amaguta ali ito spray chitoko spray lietukia bedroom ali na okonyora buna mambi musubati yakoboka ayaka maguta yakole atachispray kwanyara somo mwako eno araira abo sonya nchi baraza no araira abo so spray elingo spray yetukia na maguta alinko yakachi perfume chiringo erosi yakabisa nerete effect asomo ndo yotelekamo yes ekiagera amario kioka nkoretari effect nene sana na ndio natie kote hapa cheap perfumes actually strong flavors and perfumes and the fragrance no ni gisabuni ichio bantu bawesibeli chigutio kamono so anything kibwate smell is strong na ndere in chemical form ekerego so essence ya muri respiratory yao ngo ndere yanya kwa accumulate yororo enough ngobono bali mu bwate chi spray chinyinga so bunge na bakawa sacha mbali bagutumia chi perfume igo amafuta asaba subati kara manga bedroom jabo so igo konyora accident
especially omuntu yatoke nabwate underlying condition abiko nyareka nabwate chiarachi gose nabwate munabona asthma utwara omuntu bwate asthma on the same bedroom na no begete chi perfume omuntu ina bora munyore okagenda no burwe bwa muita kumbe nayo muitete asinge nji chemical echo mubegete chinyinge andike go ikabotuko imagine chidirisango siye kamure mumanye kurara bono te mamisu aliyo sipi no agotikara maji chemical chiricho sipi cyama kwende chi accumulate gali ekindi cyabona bakonyo chiaretire infection ya sirangi cyao kirete palsieri ose kireta macharia akobimba asinge njo bukabori bwatwari chemical chinyinge bono bwasi nyiko pulite iko emuchando no bokogana mbutuko kati umuntu atware ya asthmatic attack na by the way karotoro the same note ekero gutumia chi perfume chinyinge chi chemical chinyinge no ene chirangi cy'abantu bagwaka bumete tutakikonya gwakerangi nande umenyoro ugwaka kwara chinga kichapa kuto gwakerangi marwando sieke mirango so chirangi chi chemical chinyinge chi perfume chinyinge gwagisirete chiro muntu from utabwate chiarachi utwara chiarachi uja usieka no ene chimioro atabwate asingi chiko stimulate respiratory ya sigino eomoni yani immunity yao yanya kwalete ruchiarachi nande chi chemical chi on the same nabo chikoleta umuchando o asima iko mwetange sana asogutwara chi chemical chi o lazima utumia perfume aisoka isikopa perfume osoka asembere nyinge tubwati muchando lakini chi bedroom gali osoro sia karumu kao kakanda chi chemical chibekire kabwate gwera ventilation egere kwanda watumia gwakora gwatara kolebya yes all right mbiyemono sana bana basubati bali tokoyekera mafuta bedroom chi perfume no chire chi spray chi tukia no chire asenge nchobuna bobosera bumusubati ntogo chikubakani korende bana mwarore effect yerabe ase okoyana kumuntu no nayo monyene noli momenyete koma asante sana daktari sengencho chinga kinebiro na mangale ebimanyiriro ne binge sana bire kolende ebingati abiri daktari anyare ko baga okwana egere bitokonye nyakara nyabwengi asante nimoroche no arime eroni kisagini yako ndani anashukuru bali baba kwane gwethera senjera ya online Ndizi TV News Digital daktari asengencho chinga kichetu chere to bwati chideka isano choka ntagete you condense it or totebienga is this thing preventable mangana a lungs problem lungs failure monta amanye buna tu amanyire gabano mapema tunaweza kujizuia na onya naro ikirego konyoro muchando yo nabwate usinyagitari yale usina planet gocho igure science chingo chare omopimo yore muchando yinoro nanya go survive this condition gosinakia omanye tebu nabone karo kwana amangana prevention yes amu respiratory now you can do it up to 80% to konya ko kora up to 100% because we coexist we katomenya nabantu banda bange lakini bono ebintu mbiru bwente gwetanga nabyo ekero bigujuko cause umuchando yo chagari igo asubwango mono de kutana ekero o suspected nambu yole kose obwe manyite nambu yole etange kurwa se ebintu bigujuko gara otwara umuchando muno etange kurwa samalio kyandonsi onye komete no muntu ogo smoke eita tobacco gose cigarette kendi yonse keria go smoke igento kiyogokora no kumwebereria atokina asako smoke na ngao at least o minimize chisa okoba exposure go tia serio kiria na ndo menye totambo abanta bange bakoba diagonise no muchando bwa lungs na abantu bago smoke nakini naende smoking ine yamo eria abantu bakora gwiringiri abo gwetanga korwa sere egento salia amao lakini bono smoke nere irani wiring okoyenyora asa abantu bago sambe bintu byabo nabone roko nyore ubi ichoire muntu chiko sambira bwa isiko ebintebi karabya abero sene chi plastic o dispose once in a while na ndo dispose away osugo chiko samba sambere away korwa sabantu ba yara mariyo kire nare karakonya goso igagoso abamange ebintu bindi ne karakonya na chi chemical bune chitwata wa chi perfume chi fragrance karogoso go spray go sene chi chemical abandi borokonya ba igasi yabo no gorostia mariyo osino go siara amariyo gali chi chemical nabakonya affect chi samachiri igento kene ne karakonya muna wono chiara abandi boro wate chiara chi chitatake ti chemical kendi yon chitatake ti perfume chine chons lakini no menyete nabantu bwate chi perfume seji igento go kora no kombenki chisa chi nyinge chiyuko nyara koba away from umuntu go buyegete chi perfume go sasa go tioka mono abagui kurwa siri igento kene no konyorana obunyamasi bwao bwenda ko pustet ne ko nate aban Tanecious into bwate chi chemical yani into bwata mariogo ago pust obunyamasi bwao egere bwachi gutanga igento kene chi amazame respiratory into bwate chi product chiri natural chiko igora ose chiko nyogosibia obuchabu buri buratuke burenche
gochera onye te abantu batana na bokonyora respiratory yao asinge joko nya kunguse binde byo tari korore kyara mbiri korore kana maiso bya accumulate myari bya rosiri buna li muare bya accumulate kurumali yento gukora bona after a while na boje twarigire ne respiratory yao ni bwato bochafu to ko achi product chikoba eita na boko endo ni ali buna bona li abantu bakalemba maende iwo kamera we ni eli kaya sibia chinse mo chiri mao chiakora use ndubwati chike product ukonywa esibi chinse mo chiri chao chama igoto chandeka mono etange kurwa sebinto bibigo chikoso chinse mo chao chama egera bichikotoka byasiekire ubukabuli bochunjuka mbeo. Asante daktari. Na ningependa tukamea hapo kwa sasa. Tokora kire gento lende no yeno muntu gocha ukoligingi cha komata so ayonda atigaire gose n'umuntu na survive whatever abokoli daktari. Toe namba esi mi daktari. Yes, mbia mono. Balibonsi bibatagete konyoro bokonyi bwa Tanecious. Igotunguru nganyite kuruchogo lero gotole chinse mo cha Nyangongo. Na Nyangongo ne karo kurukuru main stage onye gokurukuru sunika kirigoli sikurukaro karogoro ayenchupa ke stage. Karo gire stage tambo kamate junction go stage ya masosa. Enjererie go trimbo kali stage gotira agende jigo soka getale kurukuru Nyamira. Ayo uri kurukuru Nyamira na bogo ikira getale onye gali goeta chogo osekere goeta ime ayugo batena ngiri ya Tanecious gose mbarabare na Nyangongo Central SDA. Igontu anganye kuruchogo lero tugutoka Nyangongo na Nyangongo ninjire kurukuru stage ekwende uchigetale nande gotule mbarabare na Nyangongo Central SDA Church na tugotule mbarabare na Nyangongo Primary School igobona gokurukuru hano sina bogo chabaka boto nyoro gose na bogo wake namba isi mienga roka pisa yumanya gitari enoti isana ibere inye isana isatu inye isana inye isana yani namba ngoro kabisa 0748 454545 kuko takagochati na itu nabogo tumia namba iri tugutumia butambe enoti isana ibere isana yamo kianda ibere inye isano no bokonyora so mutandao WhatsApp usina wose waso mutandao Facebook na otro ari Tanecious Herbal Center Store Tanecious Herbal Clinic Tanecious Herbal Center Limited na bogo tukera usina bogo so agari so mutandao ugugu map onyora musubati kwa namna sara umotebi ngorogere Tanecious Herbal Center Limited Tanecious Herbal Center Limited TANECIOUS ikwarigirie teri na bakorokera lingora paka wikia nyango ikiantu ajenjitie direction asi Google Map kosena bose waso mtandao ulio monene kabisa tokorokana kwa website ulike www.tanecioushherbal.co.ke usotale na mogoro kuru stage ime njira ya Nyangongo paka gari Tanecious Herbal Center Limited. Asante sana ubona bobosera wa Tanecious Herbal Center nyagitale koro bwene gutumeka maliogo yemete ayota buati effect nyingi asumubere Julius Ken bigogo otabirenga say hi to daktari locked in kurwa susera Anzila Mokeira nere nwalime Charles Nyawokera akagobolinga daktari nigo konyoro monto amerete bitono ege kuba mbirate sita Charles Nyawokota birenge bitono asege kuba inaweza kuleta shida kweli daktari sijui kama imemea nje kero nimera tesi kasiri sangu na bikoleta shida siri sangu kiribira merasi ige kuba kima siri respiratory bikoleta shida siri respiratory. Asante mwensi piba limu atutumere chi ujumbe chaino amurobeli bobo liminobonda no chiete marago ba daktari nganchere mbara bago tebanga mbago getuwe no murobeli oyo ndi bago complain yakare gotebanga oya no mumansai korochinse mo chankararo transmara akoro kwa Pastor Moitanik awotebanga lende Mildred yalwancha okwana oburukaniga Swahili so that endo bole minobo nene bole diverse wantu bagotegera nabanga. Asante sana pastor, tumekupata igoyo minto atasikia na bali mwensi mwasaba ngo ikerande Mildred egere nyara ko baginko motebya. Asante sana bali mwatomere chijumbe chaino kupongeze kipindi, tunashukuru. Twalenge na Daktari Joel Omayio kwa Tanecious Herbal Center ereba nganya gucha Nyangongo igoba no tubesa kwenda jogobu na botambe uichego chagaiga asensemo ya Nyangongo. Namba yesimi 0748 454545 oselie ndora monyole through WhatsApp 0726 924545 na inchire na bakonyora 0717 400 670 egere karotali wikira daktari kwa kuanyolire nitamfikia kwa haraka. Kilicho na mwanzo akikosi kuwa na mwisho daktari. Asante karoko enda ende biyana ntubira nejuma inego chanya sai karanje sawa mbia mona sana. Joshua Uta na producer yomurobelio bwensa kia na producer yomurobelio bobo chenu Brighton Makori na to watera na komo osukira ake kolende kumera na moderne
tuonere ase mesa ya maya chinsa isano na ibere nche tumerende litikolia ankyo Jumatano yechisemi ntumanya gusokorobeka nango koro gusenguka iyo kolinde ntumanye ntonya okumanya samangana itamaya echinsa chikobwata Cyprian Marubia Sante and the family Eric Baraza asante sana so kwenda kubwati mu rubule nche niongoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.